Horas di hamuna amanami inanami na tua-tua nami. Salam sehat tu hita saluhutna. Sonari masuk mahita laho PHD lansia HKBP Kramat Jati atong taparade ma rohatta martangiang mahita di bagasan rohatta be. Amin. Tapuji ma tuhatta marede mahita sian buku edde nomor 10 ayat sada. Martangiang mahita. Mulia tema di pasat rohanami tu adopanmu ale Tuhan. Siala dieloko dope dihami hai pason. Dot gogo laho madalani ngulunami siganup arion. Ale Tuhan naing hutang yok kami hatami nagabe bohal ni partodian nami. Atong romaho to dimima namangrupi hami asa waktu si hami hatam. Jala mempergogoi hami patupahon lomoni roham atong saat hupasat hami matang yang namion holan marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di hamuna amanami inanami hata ni debata nagabe bohal di ngolutta ima sian buku Lukas 10 ayat sada satrodi tu ayat 8. Songonon ma isina parupuan na jugul mangido dungi di hataon ma tunasida upama sada pebua ikon toktong nasida martangiang nasotupa lepa odo hatana adong ma dina sahuta panguhum sada dang dihabiari debata jala dang di pardulihon jolma. Alai adong ma dihutai perempuan nama balu na ro manopot ibana madok pitori au maralohon aloki jadi leleng dang rikot rohana alai ninna mamuse di bagasan rohana tutudo dakwa biari debata jaladang parduli au di jolma alai hupitori nama baluon ala di nengi au atik beha ro ibana maon muse manggaryangi au dungi didok tuhanima tangihon hamuma padok ni panguhum nageduki ia debata tungso pitoran nama aka na pinilitna aka nama jo ibana aryan dot borngin tung pangergeron na madi nasida hudok madi hamu magira ma pitoran na nasida alai tagamon jupang anak ni jolmaima hapur syaun di tanoon di harunai ima sahatna. Di hamuna amanami inanami di paingot Tuhan Yesus akasisianna asa manotong martangiang. Manoktong lapatanna dison terus unang lebah unang marnaloja selalu menetap
senantiasa harus selalu berdoa dengan tidak jemu-jemu. Martangiang tu debata lo pasahaton ima puji-pujian, pasahaton dirita tu ibana, pasahaton pangidoan dohot madok moliate tu debata. Tangiang ima parsaurata dot tu hatta, tu doson parsauran ni anak tu amana, parsauran narosu di tonga-tonga ni keluarga, masih sisean, masih patariasan na di roha. Tapabua ni pita, tapabua pakilata, jala tapangido pangurupion narikot dihita ganup tiki nang di tonga borngin pe taho. Diamuna amanami nanami, marite sada umpama do pangajarion ni Tuhan Yesuson di pasahat, sada panguhum naso makabiari debata, mangadopi sada ina nama balu nasai terus ro, mengido asa dipitori ibana, maralohon musuna. Diboto inat taudo holan pangumodo na marhak mamitori ibana. Alani sai terus ibana ro mangido pamitorioni. Diboto ibana do hasomalan ni pangumonon akka halak mangalehon parutungan politik manang sisip sogok hepeng nagurang do hatop dipitori ibana. Alai nang so adong si bahenon na lao mangalehon sisip menyogok tu panguman on dang marnaloja ibana mangido asa dipitori panguhum ibana, dang laho ibana mangido pamitorion tu na asing holat tu panguhum oddo ibana ro mangido. Tanggung jawab ni panguman do mamitori ibana. Alanido dang marnaloja ibana mangido mangelek-elek panguhumi dakolan tu sisiana padohan ni Tuhan Yesuson. Ale do tuhita naung gabe sisian ni tuhatai marhite naung gabe halak Kristen hita. Adong dua pangajari siat turpukon dia mai amang inang ima na parjolo. Toktong mahita martangiang tu debata nang peso pitor marelus, unang maseri mangido satu na dapot, unang marnaloja manglului satu na jupang, unang maseri manutuhi satu na dibuka. Didok Tuhan Yesus do tiki marjamita didolok, pangido hamuma sai na lehnon na do tuhamu, lului hamuma sai na jupanga do hamu, tuktuhi hamuma sai na ukapon na do di hamu. Ima di Matius 7 ayat 7. Ikon manoktong do martangiang, manoktong marparsauran di tiki susah, manang sonang, unang madele, nang pedang manigor jupang, nang pedang manigor dapot, nang pedang manigor dibuka peduahon. Pastido dipitori sa halak ama anakna, ala holong ni roha tu yanakonna, lubi songonima debata, tungso pitoranna ma aka na pinilitna, aka na majo ibana arian do borngin. Parholong ni roha naso halopuad do debata, ditobus do na hinalongan na sian uhumi, hapor siauta dihuaso holong di roha ni debata, mangocar hita manoktong terus menerus kontinu martangiang ala nunga gabe anak ni debata hita marhite Tuhan Yesus Kristus. Di hamuna amanami nanami, leleng do dang rikot rohani panguhum on mangalusi ina nama baluon. Alai dang diorai inatai say marulakulak roh mangido kadilan. Tutu di boto panguhum on do halak na pogos nagaledo inat taon. Alai marnida habengeton manang hajugulon ni inat taon
gabe tubuh ma pikiranna di panguman on madok tutudo dang hua biari debata jala dang peduli au di jolma alai hupitori ma na mabaluon ala dineng-nengi au atik boha ro ibana muse manggaryangi au alani habengeton kesabaran ni ina nama baluon alani jugulna dohot habengetonna gabe dipitori panguhuma ina nama baluon ala sai tok tongro ina taon maneng-nengi karena janda itu terus datang menyusahkan aku dan akhirnya menyerang aku gabe dipitori pangumanima ina nama balui ipola ni upamaon ima padohan ni panguhum dot pamitorionna tu nama baluon ala sait terus ro mangido pamitorioni naing songon inata nama baluon ma sisiani dot hita sudena di rohani Tuhan Yesus unang mahita marnaloja martangiang gariada panguhum ni portibion mamitori nama balu ala sai dijugulhon ro mangido lam debata parholong ni rohai ima dang mangalusi tangiang ni jolma na sai manotong martangiang padohan ni panguhum ido ipola ni upamaon dungi didok Tuhan Yesus ma tangyok kamu ma padok ni panguhum nageduki hupitori ma nama baluon ala dineng-nengi au atik boha ro ibana muse manggaryangi au naing dohonon ni Tuhan Yesus tung sopitoran ni debatama aka na pinilitna aka na majo ibana arian do borngin tung pangeron nama dinasida dibegi jala dialusi debatado tangiang ni naposona sisian nasai manoktong martangiang tu debata arian do borngin majalo hatigoran dohot hapitoran songonima ina nama baluon aka sisian naso margogo mangalo hagogoon ni portibion alai nang pe so margogo di portibion po paula so di pardulihon portibion jaladang jupang dihita pamitorion sian panghum ni portibion alai molotok tok kita mangido pamitorion sian debata jupak kita doa mang inang habengeton jala pitoran ni debata do hita maralohon musutta na di portibion Tuhanido mangalehon hagogon tu hita maradopon hagogon ni portibion hagogon ni debatado hagogoon ni sisianna hagogota di pitori jala ditangihon debatado tangyangta marhuaso do debata mamake musutta mangurupi hita dot mamitori hita alani Tuhani parange natama si hangoluhonot tama ima mangolu di bagasan haserepon benget ni roha paimahon alus sinasiat Tuhan debata diboto Tuhanido narikot dihita amang inang edita madok nang sipata dipabedda debata pangurpina molo jupang tiki ni pitor tongoson nai ima di Bukede 222 ayat 2 hamuna amanami nanami halak nagaledo hita boydo mura madele molo so mamitor maralus tangyang ta sipata ta pitorido dirita dinamartangiang songon halak parise hita hape dang na mamitori dirita tangyang ta alay na mangido asni roha ni debatado mangido na hobar tu lomo ni roha ni debatado hita say sa saut ma lomo ni roha ni debata tapangido ma asni roha ni debata asa dipitori hita maralohon akka musutta
Jala tatangyak kon ma nang musutay asa mangulu hobar tu patik dot hatani debata. Alani tapangido matod di porbadi mengurupi hita salut na amang inang manungguli hita martangiyang asa dirupi do hita di hagaliot tabe aidang teboto manang aha natama si pangidota gabe diot to di ido hita marhite-hite hata na hinoihon na so takas hinatahon alay diboto sita darohaido na pinarohaon nito di ay marguru tulomo ni rohani debatado pangodihonon na tiaka na badia. Amen. Martangyang mahitam. Ajari mahami Tuhan, laho martangyang tuadopanmu. Asa tamahami Tuhan, pasahaton tangyang nami tuadopanmu. Tuhan, kurang malodo hami martangiang. Alai moloho Tuhan, nami yang dibagasan rohado pikiran nami. To dimima na toktong, mangurupi hami. Pasahaton na dibagasan roha nami. Akka holso nami. Akka parukilo nami Tuhan. Uhud. Akka puji-pujian na patut upasatami todopanmu. Tuhan ramoti ma salut na aka ama ina ni huriam secara khusus nasida nau lanjut usia. Sai leo di nasida Tuhan hai pason. Hagogo undut las ni roha. Pasu-pasu masu depinopar nasida Tuhan. Leo dame na sumurungi. Asa nasida merdalan di tonga-tonga ni ulaw nasida obar tulong ni roham. Atong sude aktivitas nami di bagasa sadaryon. Sakti homa hami salut na. Say homa na mangurupi hami. Dongani mahami Tuhan. Tangihon matangyang nami. Marte Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Dihamuna amanami na nami. Tapuji ma tuhata marhite edde 427 ayat sada laus tapapuma peliatta. Tatangnya kon ma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut seleon-leon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masya na nileon mi tuhami plenami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparasya kami plenon. Patibulhon harajan mo di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang islenon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita martangiang ditangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malo menderoham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaryon hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan.
palua mahami sian pangago, ay hodo na punah rajaon, dot hagugoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus, dot holong ni rohani bata ama, dot parsauran itu di porbadia ma, mandongani hamu saluhut na. Amen. Sawanima amang inang, PHD lansia, nang tatangiyaw na kaning, tuhatama na mandongani hita, salam seak ma di hita saluhut na. Horas.